Hem Kurmancî hem Tirkî xeber bidin, tercüme vê dikirin. Çawa ji wan xerab baş bû. Eger Kurmancî me baş be, eger tê famkirin, em karin Kurmancî xeber. Eger îcab kir, ême Bes înce eger Soranciyê fêm bikin ew jî dê daha baş be. Wele Soranî eger Sormancî be ez ê têbigihim. Şehzade ye. Fundamentalî cuma'an de ne lê Kak Hüseyin e berpirsê peywendiyekar e. Şehzade bi eslê xwe Şirnexî wekîlê Entabê ye. Kak Hüseyin jî ew jî xelkê Batmanê ye. Ebu Salih jî xelkê Mêrdînê ye. Doktor Mihemed e endamê mekteba siyasî ye bes mesulê elaqat e. Ev ya jî li Sêrtê çêdikin. Kesinlikle mamosta. Artık bu, bunu buldum namaz kılmamız lazım. Ezanı okunsun vakit girsin inşallah. Akademiye یانزە مادەکەی کە عەرزیان کردووە بۆ Ben onu da ekledim. ئەویشی تیایە. İnşallah.